Oh, bodoh dia. Ijo laku tiang dong, ijo laku tiang. Rumahnya kayak gelem aja. Ijo jempo boleh liwang nih. Kamu gelem, entar. Nah, itu ciri ada nak gelem. Ini tiang pamit, dadong tiang pamit. Ah, kéto suba majalan, majalan. Pang saliu-liu nu kudu mangatur manut penting, ya. Yén nang bena nyén macenik nu magelang benang alih. Galang alih, oranda alih. Oh, kusumo nang batur ané to. Yén boné gelap-gelap tiban ke samping malu di bendangan kéné. Sing ngaji aturan menyoco. Oh, kéto. Dadong kang alih, lantaran sing, dan saya ngomong masih ketara. Kéto, ya, dadong. Gerakan idan dadong lekas, sing jeplung igal. Macemaken pamutan durga. Iya, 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 sapunika. Rari Déwi Durga ing anika. Apan sampun saklekanyang sisian tepaweh nugraha. Mangkena katemu Semara Rari Agung. Tan sida kaka, tan sida. Apan kawuluhan kanang parjana sedaya. Enak matemahan Durga Murti bagi. Yan sampun matemahan Durga. Tan wihang yayati kian tan matemu Semara. Wah, ben jani masih rubuh mangkana, lamakana tan kawuluhan kanang parjana. Wah, yan samakana nya. Dadi apa kita? Ulun pipraya matemahan Durga Murti. Sira kaka pipraya matemahan Durga Murti. Lamakana sida, awijah-wijah angga tali. Ora sama siang dalu atemu Semara kaka. Yan samakana tan wihang, enak pada manis rupa mangke. Ring endi atemu Semara? Wah, karuhun mari kandang dalem ring sétra. Kariwus mari kandang dalem ring sétra. Enak ngungsi mari kandang catus pata. Kariwus mari kandang catus pata. Enak ngungsi mari kandang Bali Agung. Sekayaning kayangan. Genah atemu Semara. Yogya, yogya. Wah, enak. Atemu Semara.